Nyob zoo na, hnub no ces yog li peb mus nrog peb tus pog thiab txiv yawg lawv tso lawv tus nyab plig na, ces tuag tau ib xyoos lawm es hnub no ces lawv ua plig rau lawv tus nyab no na, ces peb mus nrog lawv ua hauj lwm thiab ua plig. Hnub mas peb twb coob kawg nkaus li na. Tam no ces twb yuav tav su lawm, twb rau zom zaws. Poj niam zej zog tus sawv daws peb twb nyob coob kawg nkaus, nyob coob tsheej tshav puam li zoo nkaus li qhov nej pom no. Ntau ua tab tiab tus ua laug los muaj, ua tab tiab los muaj, ua sev los muaj, twb yuav txog 30 lawm thiab ces nyias npaj npaj nyias, es tau nyob tau so ib nyuag pliag los yeej tsis nyob tsis so li. Yuav khaws paj ntaub los ua, ces kiag tsam txog 30 ces yuav tsis tau hnav thiab no ces sawv daws tuaj nyob, sawv daws ua plig no ces sawv daws paj ntaub tuaj nyob tuaj ua los thab peb li no, ntuj los nqa nyiaj los tuaj pab rau Hmoob ua hauj lwm ua plig tag, yuav ua paj ntaub tej tos noj mov tag ces rov qab mus tsev xwb nawb. Tsam no ces sawv daws twb rau tau mov tiav tag lawm. Tsam no nyob rau peb sab teb chaws Nyab Laj ces twb sij hawm yog li 12 teev los 12 moos no nawb, es sawv daws tab tom noj su os. No mas coob coob kawg nkaus li nawb, tab sis tshav ntuj kub kub thiab ci ci li ces thaij pom tsis tseeb li na. Ntawm no rau tod ces cov poj niam no mas coob kawg nkaus txhua nrho rau puag tom no na. Txhua nrho ob peb lub tsev rau puag tom no lawm na. Ho cov txiv neej ces noj rau yav tod lawm. Tsis thaij tsis tso rau cov txiv neej, tso rau peb cov poj niam xwb os, coob kawg.